Continuando con la clase de guaraní, con la, continuando con la clase 3. 62 ipype, dentro, 63 ipaha, último, 64 iporãma, basta. 65 irũ, colega, compañero, 66 ita, piedra, 67 akãjere, marearse, 68 jagua, perro, 69 jaguarete, jaguarete, jaguar, tigre, 70 japysaka, escuchar, 71 jehýi, calambre, 72 jeity, echarse, 73 ajejokua, atado o ser atado, 74 jahe'o, llorar o aullar, 75 jahu, bañarse, 76 jahuha, baño o bañadera, 77 jajái, resplandecer, 78 jakare, caimán o cocodrilo, 79 japo, hacer, 80 japu, mentir, 81 ka'a, hierba mate, 82 ka'aguy, monte, bosque, 83 ka'aru, tarde, 84 kangue, hueso del cuerpo, 84 kangue, hueso del cuerpo, 85 kamby kyra, nata de la leche, 86 kanguerasy, kanguerasy, dolor de huesos o reuma, 87 kangy, débil, 88 ka'i, mono, 89 ka'u, borracho, 90 kotyjekeha, kotyjekeha, dormitorio, 91 kuarepoti'apoha, kuarepoti'apoha, herrero. Mucha suerte con la pronunciación.